DIT realiza graduasaun ba dala 22, tinan 2025. Dili Institute of Technology realiza graduasaun ba dala 22, tinan 2025, ba programa mestradu ba dasia no lisensiatura. Serimónia graduasaun ne'e realiza iha Sentru Konvensaun Dili, sábadu semana ne'e. Serimónia graduasaun ne'e ho nia tema Hakbiit Kapitál Umanu Timor-Leste liuhusi transformasaun dijitál no envolvimentu internasionál ba ASEAN no kompetitividade globál. Graduadu sira mak ha'u hadomi. Serimónia graduasaun hanesan última eventu akadémiku ne'ebé imi partisipa iha imi-nia kampus DIT. Tanba ne'e, ohin ita selebra imi-nia susesu ne'ebé konklui ona imi-nia estudu iha DIT. Durante tinan haat nia laran, imi servisu maka'as no luta ba imi-nia objetivu. Imi hakurut liu ona dezafiu no obstákulu oioin, no persisténsia, perseveransa, imi konklui estudu ho susesu. Ohin loron ita halibur iha situasaun orgullu no agradesimentu ne'ebé kle'an. Serimónia graduasaun ne'e hatudu katak ita remata ona estudu iha Dili Institute of Technology. Maibé mós hanesan inísiu husi responsabilidade foun hodi envolve iha dezenvolvimentu ita-nia nasaun Timor-Leste. Serimónia graduasaun hanesan parte importante ida ba etapa prosesu viajen estudante nian. I ida-ne'e mak finál. Maibé, dala barak ita hotu hatene katak aprende prosesu ida iha ita-nia vida tomak. Sé mak aprende, nia sei kritis. Ita iha kriatividade, bainhira ita aprende nafatin. Tanba buat foun sempre mosu. Tanba ne'e mak ha'u husu ba alin sira, aprende nafatin, i aprende nafatin. Ohin loron, prosesu dijitalizasaun, prosesu AI, iha prosesu cloud system, iha machine learning, big data, buat sira-ne'e hotu domina ema nia moris ohin loron. Nah, se ita ko'alia tama iha ASEAN, ita ko'alia kona-ba kompetisaun, ita ko'alia kona-ba kompetitividade ita-nian, oinsá mak hasoru mudansa ambiente ne'ebé kompleksu ohin loron. Ministru Ensinu Superiór, Siénsias no Kultura iha diskursu hateten, polítika governu kontinua apoiu ba ensinu superiór sira iha Timor-Leste, hodi kontribui ba dezenvolvimentu nasionál. Polítika nonu governu nian kontinua fó apoiu ba ensinu superiór sira atu hadi'a no prepara rekursus umanus ne'ebé kualifikadu hodi kontribui ba ita-nia dezenvolvimentu sustentável ita-nia nasaun nian. Governu mós kontinua hadi'a ita-nia kurríkulu padraun nasionál, hodi adapta mós kurríkulu padraun internasionál, atu nune'e rekursus umanus ne'ebé ita prodús bele kompete iha nivel nasionál, rejionál, no mós internasionál. Espesiál ba mai sira ne'ebé mak prezente iha ne'e, ami kontente tebes. Tanba etapa ida-ne'e hanesan etapa primeiru ida ne'ebé mak mai ami, ida-ne'e hanesan onra boot ida mai ami oan ne'ebé mak promete hela buat ida ba ita-boot sira mak ohin loron ami bele halo buat ida-ne'e ba imi. Ida-ne'e mak ami-nia esforsu ne'ebé mak durante ba imi. Tanba ita iha ne'e, ne'ebé mak ho moris diferente, ho istória diferente, ho vida ne'ebé mak diferente. Espesiál ba família sira ne'ebé mak hanesan simples, hanesan ha'u mós família simples. Ha'u sente orgullu, tanba mãe sira-nia esforsa hadeer sempre dala ruma la han, sempre suporta ita. Enkuantu totál graduadus ba tinan ne'e hamutuk 420, ne'ebé kompostu husi Departamentu Enjeñaria Sivíl, Mekánika, Siénsias Komputadór, Jestaun Petrolífera, Enjeñaria Petrolífera, Kontabilidade, Jestaun Finansas, Jestaun Jerál, Jestaun Turizmu no Viajen, Jestaun Otelaria.